Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah wa syukurillah, di subuh yang mulia ini, di subuh yang penuh barakah ini, kita sama-sama kembali bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala taufik hidayah, diberikan umur, diberikan kesehatan, diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala waktu luang kepada kita semuanya, sehingga kita bisa memanfaatkan waktu di pagi yang cerah ini adalah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini, Masjid Babur Rahmah. Mudah-mudahan amaliah-amaliah kita di pagi hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjadi simpanan kita bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan karena kita buka pagi hari dengan kebaikan-kebaikan, mudah-mudahan kita ditutup juga nanti akhir hayat kita dengan kebaikan-kebaikan, sehingga kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, mati membawa iman. Amin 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 ya rabbal alamin. Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira', fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amalin ahlin nar fayadkhuluha. Sesungguhnya ada di antara salah seorang kamu yang beramal ya dengan amalan ahli surga, sehingga antaranya dan antara surga itu tinggal sekilannya lagi. Parak sudah sampai ke surga. Tapi bayasbiqu alaihil kitabu, tapi telah terdahulu atasnya catatan amal, catatan takdirnya sudah. Kita ini sudah berdahulu, sudah takdir kita nih. Umur sudah dicatat berdahulu sudah, rezeki dicatat berdahulu sudah, jodoh dicatat berdahulu sudah. Kemudian apakah kita ini orang beruntung atau kada beruntung, itu pun sudah dicatat juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu yang kita takutakan lah. Jadi Nabi kita ada di antara kita itu beramal dengan amal ahli surga, sembahyang, puasa, pokoknya kebaikan-kebaikan doang sudah. Hampir-hampir antaranya lawan surga itu tinggal sekilan lagi sampai sudah. Pintunya sudah di hadapan mata sudah. Fayasbiqu alaihil kitab, maka mendahului atasnya takdir catatannya di dalam kitabnya di Lauhil Mahfuz tuh, bahwasanya ini orang meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Ini orang biar kayak apa aja bagusnya, matinya mati masuk neraka pina. Fayamalu bi amal ahlin nar, pasti sudah si orang yang dicatat terdahulu di dalam Lauhil Mahfuz itu orang yang ahli neraka, dia akan beramal di akhir hayatnya itu dengan amalan ahli neraka, timbul berubah. Fayadkhuluha, hendak masuk sudah timbul berbuli. Nah ini yang kita takutakan, makanya minimal ujar ulama-ulama kita berusaha dahulu. Yamutul mar'u ala ma asya'alai, matinya seseorang itu atas apa nang kebiasaan digawinya di waktu hidupnya. Jadi bila kita
insya Allah. Makanya kita tetap berharap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala kita dulu, artinya berusaha dulu jadi orang baik. Amun seandainya juga dicatat oleh Allah Ta'ala telah kita nih nang kada bagus misalnya telah kita kada salah lagi sudah, itu pun terserah Allah Ta'ala aja. Tapi di dalam Al-Quran, di mana hadis-hadis Nabi kita sallam, wa may ya'mal misqala zarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala zarratin khairan, siapa nang beramal walaupun sebiji zarrah daripada kebaikan, pastinya melihat kebaikannya itu kena. Artinya balasan kebaikannya itu kada mungkin kada bagus, pasti bagus. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, bilanya beramal walaupun sedikit. Tadi beramal yang kada bagus ada tuh hasilnya, bilanya beramal yang bagus ada, maka sudah ditentukan Tuhan bila orang ini nang bagus-bagus tuh tempatnya surga. Bila orang tuh pina kada bagus gawian macam-macam tuh ada hawa-hawa neraka sudah. Gawian dalam dunia nih misalnya kita telah pina jauh benar daripada kebaikan-kebaikan tuh ada tuh ditarik oleh iblis, tarik terus lagi, jalan lagi, terus lagi, terus nya kada tahu kita nih kena nyaman aja bila sudah nang sugih na sudah bumut aku ke masjid kita ya, kelanggar ya, mau pengajian aja jadi iblis terus jalan terus mau umpati jalannya tadi itu. Padahal kita beramal dengan amalan ahli surga sudah misalnya tuh, tapi karena sudah ditakdirkan Tuhan maka dia di akhirnya maka dia beramal dengan amalan ahli neraka sehingga ia masuk ke dalam neraka. Nah jadi kita ini sudah ada ilmu sudah, sebenarnya hari kita diberi ilmu di masjidnya sebenarnya hari panggilnya orang talawas sedikit subuh Jumat lawan subuh Ahad lawan malam Senin ya adalah. Nah untuk setiap hari subuh-subuhnya ada sudah ilmu kita ini sudah banyak benar sudah, jakanya kita nih pesantren bisa alim-alim badataan sudah. Nah, cuma kita orang kampung bulak-balik walau jakanya di pondokan nih bisa baca kitab sudah kita. Sebenarnya hari diberi sudah tahu benar kita nih jalan nang mana jalan surga tuh tahu sudah, tahu benar sudah, dan jalan nang orang-orang ahli neraka pun tahu juga sudah. Nah lalu bila kita nih berat kepada jalan-jalan ahli surga, jalan terus. Nah dasar itu surga juga itu juga enang dijalaninya. Bila pina berat dibawa ingali, bila ada pina kisah gawian seorang nih misalnya nih tersinggung misalnya kada lagi turun. Nih mudahnya tuh nang kayak itu tuh nah akhirnya kadahkon lagi umpat pengajian, kadahkon lagi umpat sembahyang aku aja bila inya tuh nang imamnya kada pacangan ke masjid aku aja. Nah bungul ngarannya ya lah sehingga seumuran sampai yang di rumah lagi sudah bermusuh lawan imamnya. Nah bermusuh lawan gurunya misalnya sehingga tetap digawinya enak ampun inya tadi nih, padahal itu adalah syaitan nang mahirit sehingga kaina akhirnya sudah tabuat. Nah masuk sudah jadinya sudah. Nah, kadang-kadang itu nang ditakutakan oleh ulama salafus saleh dahulu. Makanya kita berharap berdoa Allah mudahan amaliyah kita, kebaikan kita di pagi hari ini menyebabkan kita baratan mati husnul khatimah, mati membawa iman, amin ya rabbal alamin. Bapak jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian kita meneruskan pelajaran kita pulang. Kita ini senang membaca manakib riwayat-riwayat daripada salafus saleh supaya kita itu kawam menuruti jejak mereka, dan supaya kita jangan merasa hebat dengan amaliyah kita. Kita tuh kan amun kada membaca ampun orang seorang aja paharatnya sudah, tapi mbak kita mendengar amaliyah orang astagfirullah jauh benar lagi jauh. Lawan kita nak menuruti jejak mereka, orang-orang yang sudah selamat tuh kayak apa? Karena kita ini kadakawa kita mengetahui kita ini apakah kita ini selamat kah kadang. Amun ada contohnya dulu jalan nang mereka nang mengumpati Nabi nih, jalan nang mengumpati para sahabat nih, itu para ulama salafus saleh. Walaupun kita asa kada sampai lagi ke situ lagi. Nah, kadang-kadang kita ketika kita membaca
manakib aulia orang-orang salafus saleh, kita merasa jauh. Lalu jar kita apa? Jar kita itu bubuhannya satajam kita ini kada kayak itu juga jar. Kita ini kada kawan gawin nang kayak itu jar. Kada tentu juga buahnya itu manusia juga. Buahnya itu apa ngarannya kayak kita juga hidupnya. Cuma karena mereka berusaha hendak jadi orang baik, jadi orang juga. Amun kita kada hakun membaca, mendengar manakib orang nang sudah selamat ini nih, kita kada kau aja menggawi, kada kau malah. Dan nang kita nang wahini aja sudah nang dicontoh misalnya, nang wahini ini kita ngalih benar mencari contoh. Nang contoh-contoh nang dahulu itu mereka sudah meninggal dunia, sudah habis sudah orangnya. Cuma alhamdulillah ada ulama-ulama kita nang mengisahkan kisah mereka tadi, hidup mereka nang dimuliakan Allah Ta'ala itu ada. Di antaranya Al-Imam Syekh Abdul Wahab Asy'arani rahimahullahu ta'ala sidin mengisahkan kayak apa di antara akhlak ulama salafus saleh yang mereka ini hidup dan matinya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah di antaranya jasadnya wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum, dan di antara akhlak salafus saleh orang-orang nang jauh tadi dimuliakan hidupnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dimuliakan matinya, dan mereka imbah meninggal dunia banyak kekawanan sidento. Imbah meninggal hari ini misalnya ada nang seminggu melihat kawan nang masih hidup kayak apa kabar ya. Kawa ditamui padahal meninggal sudah orangnya nih. Kayak apa kabar? Walaupun lewat mimpi. Alhamdulillah ghafarallahu li. Alhamdulillah Allah memaafi aku aja. Dan aku sekarang berada dalam riyadul jannah, di kabun-kabun surga. Banyak bubuhan orang nang dahulu tuh nang kayak itu tuh. Nang sudah mereka tuh dalam surga sudah. Ada kita nih kan kalau kita manusia wah ini nih ditamui ngalih banar. Dan kita kada hakun dia menamui. Tahu sudah gawian sidin yang ini. Kemana lah melihat abah hikamnya. Kada sagen jar. Kada tahu kita hendak kawan di kanang mati semalam lah. Hendak melihat anu lah inilah. Seandainya nih. Kada sagen nak melihat aja. Tapi kalau ulama salafus saleh dahulu mereka imbah melihat si paguruan ini bagus, gawian ini akhlaknya bagus, sesuai penaruhan agama. Ya Allah, ulun hendak melihat kayak apa kawan ulun habarnya dalam kubur. Beberapa hari aja melihat sudah. Dan dia berubah tempatnya, kadang-kadang babungas. Pada pian ini bejanggut guru aja. Pada pian itu hirang banar bahari nih. Babungas. Alhamdulillah jisin aku sudah berada di dalam surga. Ada juga nang dilihat oleh mereka nih. Bepaluhan awak. Nah, kipas. Mah papian, kayak papian habarnya. Ujar nang meninggal nang ini nih. Alhamdulillah. Allah mengampuni segala kesalahan-kesalahanku. Cuma aku ini sebuting lagi nah berurusan lawan siapa? Hendak minta halal, minta ridha lawan orang ini belum mati lagi. Orangnya belum mati waktu dalam dunia kada sampat barilaan lawan inya tadi itu. Ya Tuhan bila ikam selesai lawan itu selamat sudah. Tinggal mahadang itu lagi. Lawasnya mahadang ini semalam waktu dalam dunia kada sampai salaman lagi. Kalau set barilaan apa kesalahannya? Berjalan hendak ke pasar, duduk bernaung di bawah pohon. Lalu duduk di bawah pohonnya lalu mengambil ranting sedikit, membuang kesulitan gigi Nang lain sudah selesai sudah. Sebuting lagi jatuh nikah belum selesai lagi urusan. Nawan siapa? Tuh ikam bahari waktu di dalam dunia, waktu ikam duduk hendak ke pasar bernaung, ikam mengambil ranting sebuting, gesan manguit gigi ikam tuh ikam selesaikan urusan itu dulu, hanya ke dalam surga. Tepaloh aku menghadangin aja. Belum datang lagi orangnya lagi orangnya masih hidup lagi. Nah ikam padahakan lah mun ada pulan bin pulan si anu bin si anu, padahakan aku minta halal, minta ridha lawan orang itu tuh aku sebuting aja nang kayak korek kape itu manu gigi kada jadi mau belum terhalang, stop dulu Tuhan kena dulu hadangi dulu anu mahalalakan kadainya pas untung bana mimpi ban ini tadi nauna hidup nih tolong sampaikan aku semalam dahulu pernah bernaung di bawah pohon sidin. Nah aku tak ambil rantingnya, lain buahnya kada ada kita sakarong membawa bulik.
anu aja kada sengaja aja tapi kalong ya, tapi kalong napa ada saguguran. Nah, imbah itu lalu berjalan-jalan batamuan. Pohonnya kayak ini sekarang kayak itu. Imbah batamuan anu si anu bin si anu minta hal, oh kada apa-apa aja, umang itu aja bepadah pian jar kayak itu najan ampunnya nih. Aduh saya ulun halalakan aja sudah. Beberapa minggu kemudian sudah berada berkipas, sudah nyaman asinya, bidadarinya sudah lengkap, sudah terima kasih ya, sudah dimaafi aku sudah sebuting aja kita ini pian. Makanya itulah ngalihnya kita lan makhluk tuh, makhluk nang ini inya bisa meraju, bisa kada memaafi. Kalau Allah Ta'ala napa aja kesalahan kita tuh asal kita buju-buju bertaubat aja, menyesal kada lagi mau ulangi, kada lagi tuh bang sudah, dan buju-buju kada lagi sudah habis dimaafi Tuhan. Nah kali ini kita lawan kawan tetangganya pulang aku kadar rela seumur hidup ya umang ngalihnya, padahal anu meminjam wancuh aja 2 buting kedata antar misalnya tuh, padahal kita apa-apa ayam kita nih lah, kita besi ayam, nah maaf nang besi ayam pulang nih lah besi itik misalnya tuh hati-hati tuh tek ya itik siapa ngintu aja tuh pingkalongnya bari pingkalong kadarila aja memingkalong ayamku aja. Ini nggak ada urusan dalam dunia aja daripada aja kita nampak salah-salah ya nangarannya manusia tuh ya Allah, apalagi jauh lama kesalahan kita dimuntung nih amun kita para juan ya banyak banget salah kita tuh. Makanya karena muntung ini kada ada betulangnya nah ada salahnya, jadi karena nyaman salahnya seharusnya jadi ulama kita nyaman juga kita memaafi kesalahan dimuntung. Nah ada kita ini sebaliknya, bila urusan aku aja jaka ditamparnya bagus ditampar pada disambatinya aja kita hati belajar mau betulisannya rumah dijual jar pindah kenapa sambatinya aku di sini jar padahal tuh ada sakit kada tuh musuhnya tuh nyata di akhirat tuh sudah tuh. Nah itu jadi orang salafus saleh ini mereka sudah nyaman berataan nang dicatat oleh Syekh Abdul Wahab Asy'arani nih. Di antara akhlak mereka inilah mahabbatuhum fi suqnal buyuti al mulasiqati lil masjid liyashula alaihimul julusu fil masjid fi aglabi awqatihim iza amilu bi adabil masajid. Di antara akhlak mereka salafus saleh yaitu cintanya mereka, senangnya mereka berdiam sukna fi suknal buyut, maulah rumah yang berdampingan lawan masjid. Jadi ulama salafus saleh itu hendak benar rumah itu mun kawa para ke masjid. Ada ya tuh beiman ngarannya tuh tanda orang beiman tuh ketujuh lawan nang masjid. Apalagi berdiam di masjid terus mikirnya cuma berdiam jangan jadi rumah masjid tadi tuh biasanya tuh bermasak di situ jadi pak imaman. Baju-baju salawat bergantungan di lawang-lawang misalnya. Ya Ustaz semalam pula aja anu bagus benar di masjid ya. Cuma kada juga jadi rumah kita nang itu tuh. Artinya kita hendak beramaliyah di situ bang tempatnya sudah. Kenapa? Liyashul alaihimul julusu fil masjid, supaya mudah atas mereka duduk di dalam masjid pada kebanyakan waktu mereka. Iza amilu bi adabil masajid, apabila mereka kawa menjaga adab-adab lawan masjid. Nah itu jalan dari itu. Amun kawa kita menjaga adab-adab di masjid, bagus benar rumah kita parak masjid. Ini jangan tersinggung pada masjid lah, bagus benar rumah kita parak masjid asal kita kau menjaga adab-adab masjid. Jangan sampai masjid berbunyi bangnya besalunan juga, hanya mulai bang lagu Inol sudah terputar sudah bersaing lawan mengaji mikrofon masjid. Nah, orang sembayangan di masjid misalnya, seorang dudukan dua laki bini di pelataran kada sembahyang ada nih, itu kada tahu dia adab masjid ngarannya. Sekali lagi jangan tersinggung, ini kita umum aja tahan ya Allah. Nah, mau tersinggung bagusnya lah. Kita nih tahu lawan masjid nih, masjid ini orang baik. Sekalinya kita dihiga misalnya, dihiga masjid nih. Nah, mulah warung jablay.
di galanggar orang sembayangan seorang geding pejukitan meretaan. Ini bagusnya jauh aja. Jangan parak situ. Nah jangan itu menambahi dosa wadah kita. Ada ulama salafus saleh bari jadi hendak para masjid itu nyaman ke masjid kayak itu nah. Orang pengajian nyaman, hendak duduk sampai yang berjamaah ya ada Habib datang kawa umpat. Nah, ini aku jadi rencana guru hendak aku jual bang rumah barak ke masjid nah. Muyak jar pengajian terus. Iya ini hantu ngarannya gitu tuh. Syaitan tuh bila orang bang buka sampai ke kantor-kantor inya. Anu mik dalam juga jangan lagi mik keluar. Iya ini kada lagi bang bahasa-bahasa bahari ada bahasa-bahasa kayak itu tuh. Mik dalam aja jangan mik keluar aja. Ini kada lagi kayak itu sudah. Alhamdulillah tuh orang tuh lah walaupun nang kada ke masjid tapi cinta lawan masjid. Buktinya ketujuh aja tuh. Aku hendak ke masjid guru cuman kada kawajar pegawi masjid aja. Kan bagus aja itu ngarannya tuh. Ada cinta di dalam hatinya. Bila ada cinta dalam masjid itu tanda orang itu beriman sudah. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, hatinya bergantung lawan masjid. Mana aja bergantungan kalau ada bergantungan ya. Maksudnya tuh ini tuh ketujuh lawan masjid hendak bana walaupun nya belum misalnya tahan. Nah itu ulama-ulama makanya jadi sebagian guru kita tuh lah mengkawajin pengajian tuh bagus di masjid. Karena masjid ini tumpuan rahmat, tumpuan para malaikat. Nyalain di rumah. Di rumah kita kadang-kadang ya lah, adab kita ada di situ. Di rumah yang ngaran di rumah seorang ya lah. Tapi kalau nyabila di masjid, di musala, tempat khusus kita nih mau kada mau buan pian-pian nih mandang arakan ada sampai bahapian lah. Ada. Tapi mau di rumah bisa aja borokuan do ulun pengajian pian di lo. Ya. Oh, jangan borokuan, serah kowe aja. Tapi mau di masjid kada namanya gurunya kada menyarekin nang dihiga tuh astagfirullah kada tahu diadab nih tuh aja. Nah, berdua bertiga tuh menyambat nang kayak itu misalnya tuh barakahnya banyak. Lawan ulun yakin bang bila pian tuh datang ke masjid nih tuh ikhlas sudah. Amun kita nih mulai pengajian di rumah misalnya, hanya mau di rumah ada turun aku jar, mau di masjid turun gengsi ada. Nah, tapi kalau kita di masjid ini berarti sudah siap tuh sudah. Bila subuh Jumat nih lah ke masjid nih tuh siap sudah surah sajadah hari ini warai kada. Karena kita jadwal kita di sini nah ada bila sebulan sekali itu ada kada sajadah tuh nah. Supaya dulu tuh apa niatnya tuh supaya nang jangan sampai orang nang kada tahu tuh wajib tahulah surah sajadah subuh Jumat tuh di ketama tuh mulai bahari sampai kada suka kada sajadah. Jadi orang nang tadu di pada kita nih kena jadi hukumnya berubah jadi hukum wajib kada aja kita ada aja sunnah aja itu cuma bagus digawe sajadah tadi. Jadi pian-pian bila sudah sampai yang Jumat tuh berarti betah sudah walaupun imamnya lambat misalnya alif lam mim. Wah, ngolban aja orang azhar na imam jangan apa maka pian na imam aja. Nah, mulang setengah jam sampai Jumat 6 saya sajadah aja putar-putar nih. Pada hafal tulisannya kita ada nih yakin benar bila imam di sini nih ada di tulisannya nang alif lam sajadah itu ada. Jadi siap sudah. Ikhlas sudah bila hendak turun tuh dasar bujur-bujur hendak ke masjid gitu nah. Nah, jadi orang-orang bari itu katuju benar rumah para ke masjid tapi syaratnya kawam menjaga adab-adab pakaian nang buhan para ke masjid nih jangan dua nang baju tali salah misalnya ini maaf benar ini kada ada ini kada ada ini dilain aja nang kayak itu tuh lah kada ada ini kita alhamdulillah itu syukur benar sudah mun bari awal-awal berdiam sini kita masya Allah ngalih mencari hendak bertutup mata kalau kurabahan nang kita nang sopan wah ini kan orang ke masjid kita nang ini nang buan hatib-hatib nang jarang ke masjid kita tuh lah lalu takutan mutbah sini nih banyak banget tuan gurunya setelah aja udah pian tuh jan hukum aku ada nang kehabisan modal ceramah di sini belum habis waktunya habis modalnya dah hilang kan apa ya bagamis pada taan jar kan biasanya bila bagamis tuh guru nih nang surban gitu nah macam-macam bah mana Habib kan bagus di sini aja habis semalam kita malam Jumat tuh ramai aja masjidnya di sini aja jarang ada nang kayak itu nama-nama makanan kambing pulang semalam. Jadi juron ketika pian datang langsung buahnya senang nyembelih kambing masya Allah senang sih gitu nah ketika pian datang mendengar pian hendak datang ke sini buahnya cukup langsung kira kambing aja makanannya kita nyamannya kita alhamdulillah
kada salang rapat nang 2-3 kali rapat lagi sudah duduk sambil borokuan aja nah bertiga berempat namanya sebuahnya ambing ya jadi sudah dulu kadang ada yang panitia belum lagi si anu belum ada lagi sampai habis bulan Maulid hanya kita bermaulidan misalnya itu bahaya itu alhamdulillah syukur banget kayak aja sudah naman duiti ada sudah dan naman duit ini pulang kada putus-putusnya pulang yakin benar insya Allah makanya orang nangka itu kita doakan mudahan panjang umur sehat walafiat ya Allah karena duitnya gesan agama barataan asik kita segala-galanya ngalih ya disambar sudah hendak mensyukuri nikmat nih kayaknya insya Allah tuh bila kita sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un melihat tuh balasannya tuh nyata tuh sudah wa dzalika lima warada marfu'an karena ada hadis marfu yang disampaikan oleh para sahabat tapi ini dari sahabat dari Nabi juga nah apa aja Nabi kita al masajidu buyutul muttaqin masjid-masjid itu adalah rumahnya orang nang takwa jadi bila orang nih jarur kita jalan bila orang nih kata juga masjid itu jangan macam-macam lagi kita sudah tuh takwanya sudah tuh orang beriman sudah kalau kita menyambati orang ahli masjid kita sambati orang beriman ada nang sarik kina tuh kina ada nang malawanakan kita tuh kina kalau misalnya ada nang orang nang kata tika masjid misalnya adalah menyambati nang buan masjid nih tas sambati tas singgung nang ampun masjid ini siapa Baitullah Allah kan apa jutaan mani tamu kok menyambati tamu kok hendak ada kubari rezeki lagi kah hendak jaring salawasan kayak kan ya nah benyaman orang menyambati orang masjid itulah besakit karena ada orang nang malawanakan kita tuh ada Allah Tuhan tuh bila kita masuk ke rumahnya kita tuh lah ayo silakan makan napa hendak ya. Dipersilahkan bila kita ini barataan bila Allahu Akbar ya. Lalu kita datang tuh tamu kita jadi tamu maka orang nang jadi tamu ini pasti dimuliakan oleh ampun rumah dimuliakan jadi kita jangan sampai kita tergelinti di hati kita nih kayak apa aku hidup kita mana aku ke masjid harus hendak ke masjid kalau corona aja jangan terpikir kayak itu kita ini rumah Allah Subhanahu wa taala sudah paling aman kita di situ sudah tapi jangan jual masanya aman bujur rasanya garing berdusta kalau gerejar garing aku aja itu garing itu tuh menambah pahala kalau kamu bila orang wali itu apa aja karamatnya kada keluar pina panggaringan wali justru para nabi-nabi bahadina itu tuh nang panggaringan itu tuh nang banyak dapat musibah itu nang ulul azmi nang tinggi-tinggi pangkatnya jangan sampai kita rajin ke masjid ya kalau garing jar ya kalau ini aja kada ini masjid adalah rumah Allah al masajidu buyutul muttaqin masjid itu ada tempatnya rumah orang yang takwa jadi bila kita hendak bergabung dengan orang takwa datangi ke masjid kita umpat di dalam hati kita jangan sampai kita merasa sombong pun lawan aku ini takwa ini sudah tahu lanjut nang di luar-luar itu jeparai ya ya itu kan ada ilmu pulang itu salah pulang itu tuh artinya kita syukuri aja alhamdulillah aku kawa masjid dan tak pintang pulang rumah kita pada ke masjid mulai 50-100 meter itu parak masih ngarannya 40 ke kanan 40 ke kiri itu parak masih nang jauh tuh kita minyak salitar gitu jauh tuh namun kita di sini tuh lah masih di mana-mana ada Tuhan kita nih pada mun bujur-bujur hendak mengetahui kita nih apakah ahli masjid kah kadakah itu seandainya rumah kita jauh ke masjid kada atau misalnya kita nih boleh ke kampung ke masjid kada kita seminggu boleh semingguan di rumah sembahyang sekalinya kita sampai ke komplek aku nih ahli masjid ya itu karena parak warai wan masjid kalau kita sudah mencari-cari kada tahu lagi jauh ke parak asal genangan bana ada kamar wah jakanya ada kimpis sepeda motor ke masjid aku jalan misalnya nah itu tuh dan dibuktiakannya pulang dasar kata jualan masjid kada pahadangan datang aja tuh ke masjid misalnya kada pahadangan kita parak rumah aja hanya kita wani menyebut kita nih alhamdulillah termasuk tamu Allah nang bertakwa tadi itu kita nang sekali-kali aja gitu jangan merasa dahulu kita tapi kita syukuri benar mudah-mudahan kita termasuk orang nang takwa kenapa ya karena Nabi memadahkan masjid itu rumah orang nang takwa wa man kanatil masajidu baitahu daminallahu lahu rauha warraha wal jawaz ala sirat siapa yang adalah masjid itu sebagai rumahnya
artinya nya ketujuh benar kayak itulah lawan masjid nih. Daminallah, Allah jamin baginya ar-rauha war-raha, ketenangan, ketenteraman. Diberi Tuhan, daminallah, Allah Ta'ala jamin inya diberi rasa tenang dan ketenteraman. Wal jawaz ala sirat, dan akan melewati jembatan siratal mustaqim kena. Itu jaminan Allah Ta'ala, diberi Tuhan ketenangan. Lain pian coba jemaah bana kita tuh bila pian ngalih di rumah napaka ka masjid aja, apalagi mutar asih deras-deras nah tenang benar. Nyaman bana di masjid Babu Rahmah aja guring nyaman juga aja. Nah mun surangan nah kadang pakai itu kan Tuhan beri ketenangannya. Maksudnya tuh apa ya? Ujar sebagian ulama, maksud diberi Tuhan ketenangan tuh Allah beri jalan keluar bila nya dapat masalah. Bila kita tuh banyak masalah, rajini jaga masjid. Ada dibuangi Tuhan kena, dibuangi. Ya kadang jangan dipadahkan orang nang ke masjid itu kada bermasalah juga, cuma jalannya ada. Sampai ke rumah ya tak goreng aja bini ya lah. Udah kemakan ya, nyata aja sudah, jauhlun belum ya. Apalagi itu sebelum Jumat nih, alhamdulillah benar misalnya terjamin benar sudah ilmu dapat parut kanyang jarol aja menarolnya tadi tah. Nah, jadi napa ngaranna itu janji Tuhan, diberi Tuhan apa ketenangan, ketenteraman, nyaman. Rezeki seandainya kita kada berduit juga hati tenang. Bini kada betagih, anak kada belanja misalnya. Ya, pas kita berduit kena, nah ya kita ke pasaran ya. Tenang aja, karena itu nangal itu pian pas kita parlunya duit kada ada. Oh galau wae kita paluh mikirakan. Ayo, ya anak cepat ini bah sini. Oh janang bini pulang, bila kada ke pasar malam ini aku salawat 3 lapis ya. Apa mengenal laki ini sudah tak minum jamu macam-macam, galau wae lagi sudah. Misalnya Tuhan, tentang kayak itu, nah akhirnya ya tapalo kada lawas rabahnya aja. Rabah kamana ini nih kadang kau diganggu gugat gara-gara bini tadi itu misalnya tuh makanya biar kadang-kadang kita tuh lah munang dipaksa atau sawat paluh kita mikirakan tuh itu nang imun tuh kurang nah aja terus sadang paracetamol jadi minum lagi sudah. Nah jadi mun hendak nyaman hidup kita itu nih Tuhan memadahkan. Ulama-ulama sudah membuktikan sudah. Hendak tempat nang tenang di masjid. Allah akan jamin baginya ketenangan. Amun orang tulah dasar kata tika masjid nih lah. Lain juga hidupnya. Coba itu pian-pian merasakan aja berataan tuh. Makanya pian kada jada ke masjid ya lah. Jangan bertambah masalah dah kun ke masjid lagi sudah. Tapi karena lancar aja duit bertambah zuhud, bertambah qanaah, bertambah rajin beribadah, bini di rumah aja yang mau ke masjid apa aku naik tapi bila kasih tahu was jar. Nah, masjid rajinnya misalnya Allah beri inya tuh sifat-sifat ketenangan lawan ketenteraman di hatinya sehingga kita apapun masalah terjadi kada terlalu memikirkan kita kenapa ya insyaallah Allah Ta'ala menjamin karena aku termasuk orang nang dijamin oleh Allah karena kita anggota masjid juga. Nah, dan untungnya tuh pulang masjidnya ada ya Allah. Amun orang nih jauh daripada masjid mengisahkan nih ngalih banar kita. Yang mana aja parak masjid, yang mana di Ketamadan masjid. Alhamdulillah kita ada. Jadi nah sudah berdiam di sini nih jangan lagi hendak berpindah-pindah. Jangan lagi nanjual rumah sudah. Ini syukuri sudah. Ini kapal kita di hari kiamat kena seandainya kan gitu dalam riwayat yang salah. Masjid itu jadi kapal. Ustaz Azhar sopirnya kena. Ustaz Firman, ayo udah tangan aja. Seandainya kita kedua ini menyeberang jembatan Siratal Mustaqim bakapal aja. Kamana kapalnya nih? Dalam surga nya. Amun nang kada suka ka masjid kayak pana bakapal umpat. Aku pada jam masjid tapi situ kada turun dia dicatok on penanjak wae ada bok dia. Nah. Penanjak bae kalau nang tong nang nih. Pengayuh catok kurang wadahai. Nah, jadi kita jangan sampai kita tuh lah apa ngarannya itu kada katuju lawan masjid minimal mun kita kada bisa ke masjid senang barang alhamdulillah aku berdiam di komplek nang rame masjidnya alhamdulillah walaupun kada umpat misalnya tapi aku senang mendengar pembacaan senang acara itu mudah-mudahan dihubungkan lawan masjid juga ya Allah mudah-mudahan ini termasuk hatinya bergantung dengan masjid orang nang bergantung lawan masjid hatinya
kaina di akhirat napa yuk dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sambungannya wallahu a'lam bissawab. Ini pinanya laksa pangnya makanannya nih. Ada bocoran tadi dahulu sudah. Tapi menang puasa bersabar lah, sabar. Nah, hari ini kita hari Jumat tanggal 9 Muharram yang nang abdalnya itu memang Nabi menyuruh puasa hari ini. Nah, tapi munnya kadang isok barang isok hari Asyura. Hari Asyura itu diantara amaliyah nang muktamad nang bagus digawi itu 3. Pertama puasa. Itu puasa tuh ada hadisnya. Puasa hari Asyura. Yang kedua menyapu kepala anak yatim. Nah, jadi sabtu sekolah isok hari Sabtu imbasar ada di sini acara santun anak yatim. Nah, jangan menyapu warang bawa minyak lamak aja. Isi seribuannya minyak kepala anak. Intinya tuh duitnya tuh nah, lain minyaknya tuh ada. Nah, sapui kepalanya karena ada sebagian riwayat menyebutkan bila kita nih man masahara sayatimin siapa yang menyapu kepala anak yatim di hari Asyura Allah akan ampuni dosanya sebanyak rambutnya nih tete nyegundul bang ya insya Allah ya rambutnya ada aja padahal cuma karena begundul warainya nah siapa dosa kita segitu habisnya. Nah, jadi lalu orang-orang dahulu itu lalu membawa minyak. Nah alasan menyapu kepala nih nah mana nang pena yatim sejauh yatim juga yatim tuh hayal kita memasang kepala juga nih. Nah kepala anak yatim tuh itu amalan hari Asyura puasa. Yang ketiga lebih sedikit kita lawan keluarga kita man wassa'i ala iyalihi siapa yang berluas-luas atas keluarganya yauma Asyura di hari Asyura Allah akan luaskan rezekinya setahunan. Berluas-luas kita jaka misalnya hari Sabtu tuh pina iwa karing nah hari itu tuh nukar ayam tuh benyaman-nyaman sedikit atau misalnya nak berkumpulan sini nak nah 50.000 orang nah maka ujar Imam Sufyan bin Uyainah gurunya Imam Syafi'i aku telah menguji ini hadis 50 tahun sudah. Setiap tahun aku bila hari Asyura tuh kumpulkan anak keluargaku tulakan ke namanya KFC misalnya atau tulakan ke makanan nyaman baik nyaman lawan keluarganya makanan kah pakaian kah duit kata labi intinya tuh senang keluarganya siapa nang menyenangkan keluarganya di hari Asyura Allah akan luaskan rezekinya setahunan. Apalagi ini musim-musim corona ini bagus banget kita nih mudah-mudahan ya lah walaupun nang musim nang kayak ini tapi dengan barakat hari Asyura berkat kita nang menyamani keluarga tadi itu maka kita setahunan dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku 50 tahun ada dewe 60 tahun ujar Imam Sufyan bin Uyainah mau uji hadis ini dasar wujud tiap tahun nyaman aku hidup. Nah itu tuh. Nah, jadi itulah diantara ngarannya bagus nah jenang bini nih pas bandar nih laki kumendangar nih bisa betagih buliknya gini nih. Ada memang ayolah sedikit talabih lah jangan juanang pada lalu misalnya ditagihnya kita ya kadang sedikit barang labihi pada nang biasa gitu. Nah itu nang diantara nang dianjurkan oleh ulama-ulama kita dari Asyura. Adapun maulah bubur Asyura itu tuh biasan basah biasan berbuka jangan susubuhan maulahnya makanan kada hilang sunahnya puasanya sunah buburnya jangan keluar. Tapi bagus saja itu riwayatnya ada juga. Nah itulah diantara sedikit pelajaran kita tausiah kita pada subuh kali ini. Mudah-mudahan kita sekali lagi panjang umur, sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah Taala, barataan selamat dunia wal akhirah. Dan seandainya kita habis umur juga mudah-mudahan dalam keadaan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin.